naman dita. Banatan dito may isang oras dita po. Ya. Masakbay na po kada di mga kapatpatang, nga mga kapumani attorney Moises Respicio Embat. Mani po dito sinakita po na barpasser iti or 2025 diti na barpasser 2025 pa po. UNP College of Law. Kaya dagiti nagasat apo or talagang napagasatan nga natin po nga na mapimasa iti bar exam. Kaya talagang rigat na paghindi mo tanang po sakripisyo lang. So garon, mga kapatpatang mga kabombo ni Bombo Justin Garcia, Bombo Justin, please kami. Nagasat tayo ti dayto nga rabii ta makapatpatang tayo iti baro nga abogado yan ni attorney Moises Embat manipod ti ili ti sinait dayto yung karod kapaspasa wenno iti karurwar board passer ti dayto nga tawan iti nabalabas mat nga examination iti abogado. So good evening, attorney. Welcome ti Bombo Radio Vegan. Welcome ti programa Bombo Zona Libre. Sakbay ti amin, attorney, ti pakablao mo dagitig bibuya kandamdam ngag iti Bombo Radio Vegan. Naimbag nga rabii tayo amin, apo kabombo. Naimbag nga rabii tayo bombo dyan, ken Bombo Justin. Saka po ni Attorney Moises Respicio Embat nga aga po iti sinait Ilocosur kat maragsakan na alauna iti pananginbitaryo kada tao dito'y Bombo Radio Vegan. Okay, attorney, sakbay ti amin, kumusta tiri na? Di nakitam nga dati nagan mo. Iti list of passers, attorney. Kasta unay iti ragragsak ko, Bombo Justin, itay makita nga adda itinagan ko iti screen. Actually, Bombo Justin, itay umalas dos ta agi-press presentar da paylaeng dito TV na amuakon nga nakapasa akon iti bar exam datay umalauna paylaeng madama paylaeng agi-press presentar da iti lupang hinirang dito TV kada tinangitawag kanya akon ni Attorney Jam ito'y University of Northern Philippines kunana kanya Attorney Moy kunana kaya ko nakapay nga tanta attorney mo kung kuna na kanya kaya madama pala lupang hinirang dito TV kunat kinunak. Kaya nagsasarunod damit ten nga tumawagan kanya akon nga bagada nga nakapasana. Kaya lahat na mamati inga na nga iti kuha clerk of court iti regional trial court dito bigan kat timawag kanya kaya baga na nga nakapasaak kanon. Dayjay ti nakaamwaki so nga sabay pay na ipresentar itinagan ko iti TV kay madaman ti sangsangi mi nga aginan kada papang po ken dagiti kakabsat ko ken ni Antik itayen Bombo Justin. Okay, attorney, ayan mo DJ nga kanito. Adda akitay toy balay Bombo Justin tatay tatay timawag da. Itay nagtasangit kamin. Okay, so in-expect mo na attorney, idinalpas ti kalkalpas ti exam, adda ka din expect mo ti bagim nga makapasanak, makita. Dahil kasi nga to, ti panonot mo attorney. Damo nga ibaga daytoy Bombo Justin, ngem kunada nga rod kay madlaw mo kano no makapasaka ke idi umunang aldaw iti exam ket kinunag tibagik nga makapasa akon gada ito ko nakidium mo na pailang aldaw ti exam tagapuanan ta dumawdawat at iti-sign ken ni Apo nga ko nang ano makakita kinumero nga 13 ti uray din no ti man di pakakita kaya nakita ti seat number ko ijay pag-examan seat number 13 mismo iso nga kinunag idin ke ay makapasanak ka dito, ibagi dito nga para exam kinunak idin Bombo Justin. Yung mahan ko, may bagbaga dito iti sa sinuman, tabi nagbagi latamit Bombo Justin. Okay, so dito attorney kas lagasang gasat no daduma iti sumrak iti College of Law ta narigat may isang karirigatan attorney ngem para kanyam nyati nang patibker iti nakam mo tapno sumrak iti daytoy man. Tinang patid keri tinakem ko Bombo Justin ket lagiti naganak ko nga talaga aglalalo ken ni mamang ko nga ni Rose Embat ket isuna iti nang patpatang ken iti nakem ko ta actually apo nga kabombo ken kapurbinsaan daytoy nga
nagunod ko ita ket saan kulaeng arapaap no diket nang nangrunang arapaap ni nanang ko. Ta isuna iti nanibagbaga kanyak nga agenrolak iti College of Law. Kasapulan nga balin kang abogado ta makitkitak ken ka kay kasla abogado ti mabalin mo nga pagbalinan kinunana. Iso nga daytoy ket tinang patpatibker kanyak ti panagbasa ket ni nanang ken ni tatang ko dagiti kakabsat ko ken dagiti kapamilya Bombo Justin. Attorneyhan nga nagpatingga nya iti journey ti college laeng so adapay daytoy bar. Kasanumat nga nagprepare ni Attorney Moises nga sumabak daytoy bar? Actually, Bombo Justin, gahulak iti oras, iti panag-review, iti bar exam, gapuanan ta. Iti June, iso ti panag-graduar mi. Iti July, kat nagminatay kami ngamin, ta natay ni Antique nga, nanang-nanang mi nga naggapo di Amerika. Iti Augusto, si Mang Petme, damanang ko, naggapo ti Canada. Kat first week ti September, ti panag-bar exam, panag-take ti bar exam. So nga, kung kunakidi, narigat sa amin nga makapasaak, tagapuanan ta daytoy nariga me nga oras, nagadume nga napaspasamak, iti biyag ko, iti bayat ti talong nga bulan. Ngem, no, damit ti oras ko, Bombo Justin, ket talagamit nga nakatugawak latta, agmalmalem, manipod iti alas 4, iti bigat nakariingak ton. Ingana iti alas 10 iti rabii tuloy-tuloy latang agbabasa ak wenwaan tumawag ak kadagiti kaskwelaak iti College of Law ta mangdi-discuss tawag ak ida i-discuss ko dagiti nabasak tano kasta ket maawatan mi nga duwa wenno tallo dagiti nababasa mi sa kamin to agbibin na to iti question no naawatan mi metlaeng iso nga narigat iti panag review ngem no adda ti oras ken no kayat mo nga talaga arapaap mo nga talaga ket maaramid aramidan met ti amin tano kasta ket makapasamit iti bar exam Bombo Justin. Okay, may sa attorney nga ugali iti may sa nga tao tapno magunod ti kayat is disiplina. Kasanumat ka disiplina ni Attorney Moises idi college days aging gana idi nag-take iti bar, attorney? Idi college days may saak apo nga naggraduary iti political science dito UNP ket makunakmet nga anaganan nga damit iti disiplina ta no talagang agbasa kasapulan nga agbasa nga talaga no adda ti exam adda iti quiz adda iti recitation agbabasa nga talagahan kung nga baybayan ti bagik nga sumrekak iti pagadalan nga haanak nga nakabasa. Ngem no sumangpetak to ni J Eskwela uray no dana di library no makakita ak kadagiti kaklase kon ditaak tume nga mangrugrugi nga makitungtungen. Iso nga no daduma kaya dagiti kaskwela ak kaya mabadbad trip da kanya tanalainga nga mi nga makitungtong iso nga ngem kunak manen apo na disiplina meta sabay nga mapanakagbasa ay sabay nga mapanakiti eskwela kasapulan nga no anyaman tim pabasa da kanya iti College of Law no anyaman tim pabasa da nga i-recite para kabigatan para iti rabii kasapulan nga nabasak dayta sa bayak nga mapan ija eskwelaan Bombo Justin. Okay, attorney, kaanom nga naibaga nga DJ time nga daytoy kat iso ti downside mo, attorney? Kaano nga naibaga nga daytoy kat downside ko? Adu Bombo Justin iti pasamak iti biyag ko nga maibagak nga daytoy kat downside ko ta ngani pa yan na nagtuloy iti College of Law di tagapuanan ta mabanban no gamet nga mapanagtarabako ta aggapuak apo iti sinait agtartarabako ak iti bigat tibigan iti University of Northern Philippines sakas may isang instructor agtrabaho ak alas 7 ganat alas 5 ti malem sa ak tumapan agbasa iti College of Law manipod ti 5:30 ganat ti 9:30 iti rabii
No kalpasan to dito 9:30 ti rabi, kasapulan to pay nga gluto ak ti dormitoryo. Ta na may nga makaawit dito sinait, ta nagadumet nga obrahen, nagadumet nga basaen. So nga kasta, gawid ak to ti 9:30 ti rabi, agluto ak to ti pangrabiik apo iti dormitoryo sa akto agbasa, ingana iti alas 12 ti rabi, ingana ti 12:30 alauna. Kasjay nga kasjay, iti kabibiyag ko, manipod alas 7 ti bigat, ingana iti alas 12 ti rabii, kasjay nga kasjay apo ti kabibiyag ko, kinunak idin nga haan kun sa nga itulo, yen tama banuga meten, kinunak kadagito yung naganak ko, ngem agyamyaman ako unay, tadagito yung naganak ko, ket kasta unay ti panang suportada may kanyak nga kinunada haan ang kangag sarsardeng pasilaeng dagita nga sakripisyo balin kanto may lang abogado hunada me Bombo Justin. Okay, attorney, ti angkor tayo ni Bombo John, no, dati na nasaludsod, Bombo John. Okay, thank you, Bombo Justin. Attorney, naibagarabim ka na congratulations. Thank you, Bombo Jan. Okay. So, attorney, may damag ko man lang. Damon dati, attorney nga nag-take iti bar exam mo no nakapadas ka pa idin. That means, kadagari na palapalapas. Dahito iti damo, Bombo Jan nga nag-take iti bar exam. Okay. So, anya mati ikaw, attorney, di kasla ko diba? Dahil na domo ka, dahil kasla ko inaramid nga kasla ritual siguro. Anya mati iti comedy attorney, iti insursuro damat nga dapat nga aramidam no mapanggag exam kaditi bar exam attorney. Di at dati may nga gayem ko nga abogado Bombo Jan kay kinunana kanya nga kugtarak kano dayjay tugaw nga nagtugawak kalpasan iti panag-exam ko ti aming exam. Katatani naramid ko nga dayjay kinugtarak dayjay nagtugawak iti naudi nga aldaw gasang-gasat Bombo Jan ta napigsa may launay dayjay tugaw ko nga nakugtaran na iramraman ko pa dayjay katugaw ko meten nga kwan na i-shake dayjay table na iso nga nadaduma kaya anak pa kay mamamatin kadagito nga ritualen Bombo Jan. Well, di ba ko na dapat attorney no kasta pa exam ka dapat red ti underwear or Ay wen pinadas ko ba Bombo Jan na ito talong underwear nga kulay red, ti inusar ko, iti aldaw ti bar exam. Talagang, nung sa bagay, attorney, di daduma, no da may interview mo, no daga jay, hanman nga bar exam ka, talaga no daga jay examinations ka, daga jay naduma kurso. Ano daga jay hanga mang surot, yung number 1 talaga, attorney, da jay, panag-pray nga kunada. Da jay talaga nga panangdawat kini ako, Diyos madya. Da jay, kasalumati kami di, attorney, kada malpas review, mapan makimisa or nudalang talaga nga wayan, attorney. Naan Bombo Jan talagang datao ket man nakimisa pailaeng nanipod pa idi ta may saang aglipayano mapanak talaga pre-preach iti simbaan min no ayayaban na kiti padimi. So nga idi panawen iti panag-review I see to it nga kanayon me nga Domingo mapana lat ta makimisa met ureno daduma ket mapanak sumusu na laeng kasapulan nga karkararaga alata kay dinalpas iti idi ada aja bagyo napanak ininaldaw ko di nga lawas ko di bagyo nga napan nagkarkararag ken apo ken I visited 13 churches before the bar examination, Bombo Jan. Okay. So, bali, manual daw dito di attorney, exam nyo, iti or iti bar exam? Kali di bagyo? Bale, talungal daw, Bombo Jan. Bale, makalawas, DJ. Domingo, Miyerkules, ken Domingo. Okay. So, hanga di ko attorney, hanga di agabay ngal daw, kasi ako Lunes, Martes, ken Miyerkules, kumbaga dati every other day, attorney, di na may anda. Wen, Bombo Jan, tipi na may anda ke nag-adati baet-baet ng duwa-duwal daw. Wen, ano mo nag- Bale, makalawas, ti exam ni Bombo Jan. Wen. So, bali, idi, nga kwati nag-comment, attorney, aji nag-review nga, or talaga review center ka, attorney, wano talaga nga, self-review ka man, attorney. Bale, Bombo Jan, bale ti inubra Bombo Jan, ke nag-enrollak iti
may isang review center tagapuanan ta ako na ngarot kay mabuti nga met ngaan nga genrol tagapuanan dagiti ka classmate ko naka-enroll damet amin ti review center kay baka ki dino isu ti pakabitinak kunak ti score ko iti bar exam ngem idi kastan idi agbuybuyan na kadagiti lecture da haan ko nga minune mauawatan pinatas ko iti duang aldaw nga maan ko nga mauawatan tamas managbasa ngamin bombo dyan. Iso nga tinobrak mani nagbuya ala ti video ti duang aldaw sa nag self reviewing nga na ti September bombo dyan. Okay. So ngam talaga attorney ang karagaji binasbasam sa bagay kung natin what talaga nga managbasa ka talaga ganda di manutawan na to ni ti panagbasam sabay dati bar exam. Balo pa nga tawen bombo dyan. Upat nga tawan no dati talagang simrek amin dati attorney kat talagang may bagam siguro man nga kukwamon. Yung kaniti tata attorney ti pamilyayo sikat ti damo nga nagbaling attorney attorney wano dapat ti dagadi ka kasama ba naka-inspire naman nga kakapagyan uncle mo auntie kasjay. Bale, siya ti first lawyer of the family, bombo dyan. Family Respicio Embat. Siya ti umuna nga lawyer dahil so nga kastauna iti rag-rag sa amin, bombo dyan. Well, kasanungan tatati ko, attorney, panang celebrate tata, sigurado ta ko, manong nga baboy nga ta, attorney. Ayun, baka, bombo dyan, baka awan. Baka awan pa diti ko ang inayabakon nagiti kapamilya dagiti puon ko iti Respicio kay inayabakon dito balay ta uray basit ke tagsasango tayo mamet iti ragragsak tayo ta inted ni apo nga damit ti abogado ti pamilya tayon kinunak kanya da bombo dyan iso nga dada dagiti kapamilya ta dito balay bombo dyan. Ngam kasano dito attorney mali po di Dalpas City High School, bumadag ka dito college. Anya ti talaga nga kahit ba kursoy di. Agbalin diti mapan ka ti College of Law, attorney, wano talaga nga naisakto lang, wano talaga nga sa ti dream mo man. Agbalin nga lawyer, attorney. Actually, bombo dyan, ti kayat ko nga talaga ket ag-business. Ta naindak kelak iti ag-business, ta ninanang ken ni tatang ko, kay may sadang aglaklako, apo, agilako dati dito'y sinait public market, iso nga na indak kalak, iti aglaklako, iti turut-tut, paputok, iti naduma-duma pa nga laklako, mi dito'y tiyandaan, iso na idak kalak, ti panag-business ko. Ngam kapuanan tayo di, kuan, ti kaya nga mininanang ko, kaya tagbalina nga talagang abogado, tako na kanya, ipatanggan na si ka, kaya talagang, kasalabagay kang agbaling nga abogado ko na kasta una iti panangay ayat ko ken ni mamang ko. So nga sinurot ko met bombo dyan. Kasi ni apo ket dagiti arapaap ni nanang ko ket nagbalim me nga arapaap ko ket natupad met tatangal daw bombo dyan. Idi agad dadal ka attorney asino ni attorney Moises Respicio Embat sabay nga nagbaling attorney di pa lang estudyante kasano mat iti comedy attorney kumbaga ararami na midi talaga nga permi nga igad mo ka dito agad di mo no dadjay hamo nga ti kwamong kat sa risokton nga permininto no sumrag iti or di bar exam ton kasano mat attorney iti comedy wagas nga panagadan midi. Ti instrumento klaeng ti panakapasak iti bar, panakaipasak iti ko iti College of Law bombo dyan. Ket iti gaget nga da kanyak awan iti kinunak ket awan ti madanon ko no agsad sa dutaklat ta iso nga ay di mamati kadda ngamin dagiti gagayam ko na adu ngamin gagayam ko pa nga abogado ket kinunada kanya nga in order for you to pass the bar iti muna nga aldaw nga panagserek mo iti bar iti College of Law ket isu daytan muna nga aldaw ti panagrevyum para iti bar exam dayta gamin ti paspasagepsep da kanyak bombo dyan iso nga idi muna nga aldaw iti panagserek ko iti College of Law ket inus-ustok nga talaga meten iti nagbasa
ta mabutengak nga sumrek kunak man itayen Bombodyan mabutengak nga sumrek nga saan nga nakabasa no adda dagiti kaso nga ipabasa da aramidek amin iti kabaelak tapno kasta ket mabasak met dagiti ipapabasa da ngem adala tamet dagiti aldaw Bombodyan nga syempre nabannog kamet damit ti tarabako madupay ti dadumapay nga pakarikutan iti biag ket adala tamet dagiti aldaw nga hanmo nga mabasa hangka nga makabasa ngem idi pa nagbabasak apo iti college of law mapaneknekan siguro met dagiti mestrak ken dagiti gagayam ko iti college of law nararamid ko met apo amin nga kabaelak tapno kasta ket ay iyus ustok na talaga ti agbasa iti kinaabogado. So dahil mo ti matalagamat nga istoryamat ni Atty. Moises hindi pa lang agad adal ngam kasano dahil mo attorney ano ko namtatay kat taglao ka ti paputok hindi baka naglao ka ti bawal idi Atty. Hamad. Ay amet Bombodyan takaasin ni apo ket tagperpermit met dagiti naganak ko idi ubingak pa idi elementarya ak nga aglalako kami ti paputok Bombodyan kada turot-tot aglalako kami ti plat-plato titoy tandaan apo da kami dagiti daglaswer na ditoy tandaan. Ano yung ID Atty. Baka pinatas mo daglako ti ID dagiti napipigsa ID no dagiti lang talaga nga saktuhan lang nga paputok mat Atty. Dagitay ko Bombodyan ti laklako mi dagitay pap dagitay quitis dagiti 5-star kung kunadan sa payidi dagitay ko ilalako mi ado nga naklase nga paputok ti ilalako mi di Bombodyan idi ubingak pa. Di matata attorney niya iti talagang siguro permi nukas man bilang syakti dat sitwasyon matata attorney ka nakunam kami sikat ti damo nga lawyer iti pamilyayo sigurado na naragsak amin data nga kakabagyan nyo ngam ano di may sa attorney madamag ko kas may isang ato nga lawyer itata anya ti kuana kasano ba dito attorney di ba pimasa ka ti bar exam adda ba DJ kas la ko maagbaling kang abogado dagiti kas la ko mamangin sakit kas jay wonno I mean adda dagiti talagang pagjanam ko mga kasama kumpanya or anya ato ni kasano mo iti kasano na tatay tatta iti panagpasam iti bar exam Tony. Tatta Bombodyan ke tawon pa iti plan-plano kuno kasano ta I just wanna seize the moment. I am just very happy nga na gunod ko dagiti ararapaap ko ken ararapaap ti pamilya ngem di makkelak ngamin iti may isa nga pamilya nga kanayon nga kasapulan ket mangisakit kadagiti tattao nga kasapulan ket daytoy iti pinanpandagak nga ingana tatta nga abogado na kon ket isunto iti tultuloy kong obraen dayti tumulong akto kadagiti tao nga kasapulan Bombodyan. Okay. Alagara attorney ulit congratulations kan sapay ko pata syempre ko natin tatag relax muna ta ka attorney para sigurado nga permi nga full load nga natetay din attorney di ma-review launay attorney when nga rod Bombodyan tataman lang makarelax da taon tataman lang makatungtungtong da taon isong kasta una itiragrag sakti pusok Bombodyan. Okay lagara attorney. Thank you kan nagyaman diti oras ngayon pa mo diti Bomba Radio bigan sublik iti Bomba Justin attorney no dati na nga solution na pa Bomba Justin. Okay, thank you Bombodyan attorney daytoy pa nagisurusurom iti UNP sino mat iti inspirasyon mo no apay nga or nyamat iti kumbaga nang inspiram no apay nga kinayat mo ti agisuro habang madama iti panagbasam ket ti review. Sa ngamin Bombo Justin ket may isang nga tao nga nalaing nga man nakitungtong nga talaga na saksi dagiti gagayam ko saksi kadagiti makam-am kanya nga nalaingak nga talaga nga man nakitungtong nalainga nga sumarsarita ti tao iso nga idi adda ti Agopen iti University of Northern Philippines nga may mangisuro ket I grab the opportunity ket haanak met apo nga nagkamali
iti decision ko ta maragragsakan unay iti pusok nga mangisursuro kadagiti estudyante nga mapan makitungtungtong mga ammo iti biag dagiti estudyante tayo apo. So nga dayjay iti panakarason kasalawan ti inspirasyon ko ngem it is my passion nga talaga nga makitungtong iti tao. So nga dayjay iti rason ko Bombo Justin. Okay, attorney, thank you so much dahiti oras mga impay ti Bombo Radio Vegan. No, dalang kahit mo ang mensahe, kan dagiti kahit mo kablaawan, kahit mo nga pagyamanan, attorney. Owen, Bombo Justin, umun una iti amin kayat kuman nga pagyamanan da mamang ken papang ko, apo isuda ni Rose Respicio Embat, ken ni Rogelio Dison Embat, isuda po dagiti aglaklako, iti platplato, iti tiyandaan, iti sinait, kadadda na po iti may nga produkto da nga abogado. Dagiti do nga kakabsat ko ni Princess ken ni Precious Embat. Dagiti gagayam ko, nakatado nga gagayam ko, Bombo Justin, ang kahit kuman lang nga inaganan, the attorney Kent Guzman, the attorney Christian Casildo, dagiti favorite professor ko at University of Northern Philippines, the attorney Jam Solier, ken attorney Mayrel Tahon, ken dagiti kakadwak apo, iti College of Law, dagiti gagayam ko, da tinagan mi nga poison ko nada, na attorney P. Gamilde, nga abogada metata, ken attorney Jara Pisura, ken attorney Carissa Realubin. Dagiti barkadak, da Joren Eduardo, Gamaliel Daywan, Sheena Windel, Diana Clary, Chari, BM, and Krisma. Ken, nang nangruna unay iti nanang-nanang ko iti UNP, ni Ninang Crisel Bahet Paz. Ninang, at abogado tayon. Ken dagiti pamilya Respicio, ken Embat, iti sinait apo at dan iti abogado ti pamilyata yon. Pagyaman ako na Bombo Justin. Okay, maraming salamat, attorney, kan congratulations nya dahiti milestone garod iti panakapasa iti bar exam mambukahaan nga asi-asi adu nga sakripisyo rigat mat iti nagdaanan sakbay dahiti mat nga panakagunod. Attorney, mensahem dagiti sumarunong agtake dagiti secret recipe mat no dati kahit mga maibingay, attorney? Wen, kadagiti sumarasaro no apo nga agtake mat iti bar exam, an-anos laeng dayta, an-anos ti panagbabasa, an-anos nga iti aldaw nga aglidliday ka, iti aldaw nga mauawanan ka tinamnama, ket laglagi pemto nga madanon mon tumet, daytoy nga aldaw nga agragsak ka. So nga haan kayo nga mauawanan tinamnama, forgive yourself during the time nga haan mo nga namit dagiti inplat mo nga aramidem kadagiti nga dagiti plan-planom, forgive yourself. Tangamin kun akmanen napagdaanan ti amin nga abogado dayta dagiti dagiti setbacks da ngem agbalin kayon tumet laeng nga abogado. Isu nga anos mag-aral, magbasa, at magdasal. Dahil laeng, ket agbalin kayon tumet nga abogado kakadwa. Once again, maraming salamat, attorney. Iti dayto nga oras mo, kan congratulations. Iti dayto nga nagunod mo. Daytan mga kabombo, hintay na nga gan iti istorya ni attorney Moises Respicio Embat, manipod ti ili ti Sinait Ilocosur, iti baro nga abogado, iti daytoy mat atawan. Para iti Bombo Zone